他们属于有飞机兵，只要小方一飞机要飞机兵属性。哦。所以有人未知呢，你都
lah kan baru skin. Tapi tadi masih kelihatan sampai baru. Habis itu gua mau buat duit ya. Ya, kok bukan masalah musuh bukan dua pasukan musuh sendiri pak cuma ya awak kalau baru sih ini tim yang terbaik ambil mana ya saya ini yang mau awak yang bagi yang sangat keren lah tim就准备让您来做考虑要放手搞的。Eric.